بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال المصنف رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه في الدارين آمين الوقف على حروف المد بين القوسين العلة. Judul pembahasan yang Sidin berikan judul kepada kita bersama pada sore hari ini jadi Sidin al-waqfu. Al-waqfu itu berhentinya, stop atau mandaknya seseorang ketika membaca Al-Quranul Karim ala hurufil maddi, atas huruf-huruf mad. Huruf mad ada 3, alif, waw, ya. Begitu juga sama dengan huruf illat. Huruf mad ya huruf illat jumlahnya 3 juga, alif, waw, ya. Huruf illat ya huruf mad juga. Yalah. Al-alifu fi akhiril kalimati, huruf alif yang berada di akhir kalimat. Garis. Yuzadu ba'da wawil jama'ati, ditambahkan setelah wawil jama'ah, setelah waw yang menunjukkan waw itu jama'ati dzukur. Ialah yang menunjukkan waw itu bahwasanya kalimat yang ada dimasuki waw itu adalah kalimatnya jamak mudzakkar ghaib. Ialah jamak mudzakkar. Nah, jamak mudzakkar bukan jamak mudzakkar ghaib, jamak mudzakkar aja. Bisa jamak mudzakkar ghaib atau jamak ialah mudzakkar mukhatab. Bisa jamak mudzakkar ghaib, bisa juga jamak mudzakkar mukhatab. Misalnya yadribuna, yadribuna itu wawul jamaah lah. Nah, tapi menunjukkan wawul jamaahnya untuk jamak mudzakkar ghaib. Yalah, ada nomor 9 tadribuna. Yalah, wawul jamaah juga tapi menunjukkan apa? Jamak mudzakkar mukhatab. Yalah. Nah, di sini ditambahkan setelah wawil jamaah wa ba'dil wawatil ukhra, dan ditambahkan setelah sebahagian dari waw-waw yang lain, artinya dari selain waw-waw jamaah. Jadi sini ditambahkan setelah wawil jamaah dan sebahagian dari waw-waw yang lain, artinya waw yang bukan dari waw jamaah. Naibul fa'ilnya apa? Alifun. Jauh benar naibul fa'ilnya. Yuzadu ditambahkan akan alif setelah waw jamaah, ditambahkan akan alif setelah sebahagian waw-waw yang lain selain waw jamaah. Yang mana alif ini sifatnya tuktabu, ditulis, tapi wala tuqra'u. Alif itu sifatnya jadi sering ditulis tapi tidak dibaca. Nah, ditulis tapi tidak dibaca. Kayak misalnya yadribuna, misalnya lah yadribuna, lalu pian masukkan di situ amil jazam, maka tulisannya lam yadribu. Iyalah, setelah waw jamaah itu ada alif. Atau fi'il madhi nomor 3 doroba doroba dorobu, pasti ada tak setelah waw jamaah itu alif. Iyalah. Jadi sini alif itu ditulis tapi kada dibaca. Illa fi arba'ati mawadhi'a. Nah, ini pengecualian dari ditambahkan waw berbalik kepada tidak ditambahkan waw. Kecuali jadi sidin pada 4 tempat. Apa 4 tempat itu?
yaitu kena fi'il madhi jamak mudzakkar ghaib dari kalimat fa'a. Kita ke bawah langsung. Wahya dan bermula 4 itu apa-apa? 4 tempat itu apa? Yaitu fa'in fa'u, fa'in fa'u. Al-Baqarah 226. Nah, itu kita amati bersama, tidak ada setelah waw. Lihat alif, kada ada alifnya. Tempat yang kedua yaitu fi'il madhi jamak mudzakkar ghaib dari kalimat ata, atawa, atau. Nah, kada ada alif setelah wawul jamaahnya tuh. Lihat pian. Wa atau utuwan kabira. Al-Furqan ayat 21. Tempat ketiga yang mana tidak ditambahkan alif setelah wawul jamaah yaitu berada pada fi'il madhi jamak mudzakkar ghaib dari kalimat sa'a yang berada di surah Saba ayat 5. Walladzina sa'au fi ayatina. Yalah, adalah setelah waw tu alif kedada. 3 tempat dah. Tempat yang keempat yaitu fi'il madhi jamak mudzakkar ghaib dari wazan tafa'ala yatafa'alu berada di kalimat tabawwa'a, tabawwa'a, tabawwa'u. Iyalah, itu fi'il apa tak? Fi'il madhi jamak mudzakkar ghaib. Adalah alifnya kadada. Karena itu kan illa tadi sudah istisna ya kah? Kadada alifnya. Lihat. Walladzina tabawwa'u. Nah, kada ba alif. Paslah 4 tempat 1 2 3 4 pas selaras ngarannya ya kah? Al-Hasyr ayat 9. Wa aslaini muttaridaini dan melainkan jinsin pada 2 asal kalimat nang muttaridaini nang berlaku di dalam Al-Qur'anul Karim yang berlaku nang menjadi acuan di dalam Al-Qur'anul Karim. Pokoknya keistimewaan 2 kalimat ini setelah wawul jamaah maka tidak ditulis alif, yaitu kalimat ja'u dan kalimat kena ba'u. Di mana aja tuh? Di mana aja dalam Quran kalau pian terdapat kalimat ja'u dan ba'u maka setelah wawul jamaah itu tidak ditulis alif. Aslaini muttaridaini, 2 asal yang menjadi kiasan dan acuan ya kah? Kalau kita menulis biasa, kalau rosam kita biasa aja nulis mesti tak pasti kita tulis tak setelah waw itu alif tak ya kah? Kita belajar biasa-biasa aja tak. Tapi ini Al-Qur'anul Karim ada keistimewaan, ada 6 tempat ya kah? Ada 6 tempat, 4 tempat khusus, 2 tempat umum ya lah. 4 tempat khusus nang kada ditulis alif yaitu fa'in fa'u wa atau walladzina sa'au fi walladzina tabawwa'u. Ini 4 tempat khusus ngarannya. Ada 2 tempat umum ya kah? Yaitu ja'u dan kalimat ba'u. Ini 2 tempatnya umum di mana aja berada, maka tidak ditulis setelah wawul jamaah alif. Gitu kita memahami. Wal aslanil muttaridani dan bermula 2 asal yang menjadi kiasan dan acuan itu huma, yaitu bermula kedua asal itu yang menjadi acuan itu yaitu jadisidin ja'u. Lihat setelah waw kada ada alif. Wa ba'u setelah hamzah tidak ada alif. Haitsu waqa'a dimanapun berada lapas ja'u dan lapas ba'u maka tidak ada ditulis setelah waw jamaahnya itu alif. Nah, wa aslaini muttaridaini. Lalu kita baca ke atas fahiya la tuqtabu wa la tuqra'u, maka bermula alif tidak ditulis dan tidak dibaca pada 4 tempat yang khusus dan 2 asal yang menjadi kiasan. Sudah tadi kita bahas. Unzuril qaidatas saniyata minal qawaidis sitti fi rasmil mushafil imam shad 374.
Jadi sidin tinjau ulang, lihatlah olehmu akan kaidah yang kedua dari kaidah-kaidah daripada 6 kaidah pada penulisan Mushafil Imam halaman 374. Coba kita buka halaman 374. Nah, halaman 374. Nah, ya kalau al-qaidatus saniyatu fi ziyadati, yalah. Nah, al-qaidatus saniyatu fi ziyadati. Awalan ziyadatul alif. Ya kan? Ba'dal wawil waqi'ati itu nah nomor 1 ada. Ittafaqu ala ziyadati alifin duna an yakuna laha muqabilun fin nutqi. 1 ba'dal wawil waqi'ati, itu wawunya itu tambahan tak? Itu kan cetakannya ba'dal wawi wal waqi'ah, itu wawunya tambahan. Labihan cetakannya itu. 1 ba'dal wawil waqi'ati fi akhiril kalimati. Dapat labihan lah. Terus saja kita baca. Lalu ada di ta'likan nomor 1. Ya kah? Ada ta'likan nomor 1 illa fi aslaini muttaridaini wa arba'ati ahrufin. Sama kada? Di ta'likan nomor 1 tuh. Kecuali hanya pada 2 asal yang muttarid, ya ja'u dan ba'u. Kecuali hanya pada 4 kalimat yang tertentu, ya tadi fa'u atau sa'au tabawwa'u. Fa'ammal aslani faqad asqatu rasmaha idza lahiqat fi'lai ja'a wa ba'a haitsu warada fatursamu ja'u wa ba'u. Wa ammal arba'atul ahruf ni kalimat lah, fahiya fa in fa'u al-baqarah 226 wa atawtu wan kabira al-furqan ayat 21 walladzina sa'u fi ayatina sab'a ayat 5 walladzina tabawwad dara al-hasyr ayat 9. Itulah. Sama lalu lah. Sama lalu manuskripnya keterangannya sama lalu loh ada di sini. Habis. Selanjutnya al-aliful maktubatu fi akhiril kalimati. Bermula alif yang ditulis akan itu alif pada akhir kalimat. Tasbutu lafdhan, yaitu tetap oleh alif itu pada bacaan halal waqfi alaiha, pada ketika berwaqaf alaiha atas alif tadi. Amunnya kita berwaqaf tah di alif, munculnya pada lapas, terbitnya pada lapas. Wa tasqutu lafdhan, dan gugur alif itu pada lapas pada bacaan in wusilat bisakinin ba'daha, jikalau alif itu disambung dengan huruf yang mati yang berada setelah alif. Alasannya gugurnya alif liltiqa'is sakinaini, karena berjumpanya atau karena bertemunya dua yang mati, atau karena menolak bertemunya dua yang mati. Mau kada mau dibuang salah satunya, ya alifnya dibuang. Amun buasal, yalah. Misalnya kanata, itu kan akhirnya alif tah. Al-aliful maktubatu fi akhiril kalimah, itu mata kita lihat kalimat kanata. Kanata fi'il madhi naqis nomor 5. Kanata. Nah lihat, sama-sama kita lihati. Itu al-aliful maktubatu fi akhiril kalimah, nyata kita lihat alifnya. Nah, amun kita baca kanatan itu kita waqaf, upama kita waqaf di kanata, di alifnya, maka alifnya itu harus kita baca tak tasbutu halal waqfi. Fa in kanata, kayak itu kita baca. Misalnya kada sampai napas pian misalnya telah fa in kanata. Nah, tapi mintu pang amun pian sambung pang wa tasqutu lafdhan in wusilat bisakinin ba'daha, dan alif itu nang ada di kanata yaitu alifut tasniyah, ngarannya alifut tasniyah. Gugur alifut tasniyah itu pada bacaan, gugurnya tuh kapan? In wusilat bisakinin ba'daha, syarat gugurnya tah jikalau disambung akan alif itu dengan huruf yang mati yang berada setelahnya, yaitu huruf sa. Huruf sa itu mati kelak.
Nah, kenapa jadi gugur alif liltiqa'is sakinah ini? Karena menolak bertemu dua nang mati. Dibuangnya alifnya nya huruf illat bang, dibuangnya. Lalu bacanya fa in kana tasnataini. Kada mau bacanya gitu nah. Fa in kana tasnataini itu salah tuh. Itu kalau bisa baca Quran katanya yalah. Nah, padahal alifnya tuh gugur menurut kaidah yalah. Nah, An-Nisa wa tuqra'u ay fil wasli itu fa in kana tasnatain dan dibaca pada ketika berwasal akan kalimat fa in kana tasnataini An-Nisa ayat 176 ini dibaca ketika berwasal fa in kana tasnatain. Habis kita baca ke dalam wa misluha dan bermula seperti kalimat kana tasnatain falamma dhaqash syajarah Al-A'raf ayat 22 tuqra'u falamma dhaqash syajarata fil wasli. Jadi ketika berwasal pian membaca kini cidin falamma dhaqash syajarah. Nah gitu. Lalu wa tuqra'u dan dibaca wa falamma dhaqa fil waqfi. Terbit alifnya. Ya tadi tasbutul lafdhan in halal waqfi alaiha. Tadi ibaratnya nasnya tadi tetap alif tasniah itu pada bacaan ketika berwaqaf atasnya. Terus selanjutnya Bang, tilkumash syajarah Al-A'raf ayat 22. Nah, kayak apa pian mun pian mewasal membacanya? Nah, jisidin begini caranya jisidin. Tuqra'u dibaca tilkumash syajarah fil wasli. Amun pian bawa kopang kayak apa jisin bacanya wa tilkuma fil waqfi pada ketika bawa berhenti bawa qaf. Kenapa? Karena tasbutu inya alif itu tasbutu inya lafdhan pada bacaan ketika diwaqafkan atasnya. Habis. Selanjutnya istabaqal bab Yusuf ayat 25. Tuqra'u pian membaca ketika pian menyambung istabaqa dengan kalimat al-bab bagaimana pian bacanya? Begini sidin. Tuqra'u istabaqal bab fil wasli pada ketika kamu bersambung. Kenapa yo jadi hilang alifnya yo? Alasannya nih hilang alifnya liltiqa'is kina ini karena menolak bertemunya dua yang mati. Amun tepanjangakan ta wastabaqal bab. Nah, salah bacaan itu. Berarti kada tahu lawan kaidah tata cara membaca huruf-huruf illat atau huruf-huruf mat nang bertemu dengan huruf yang mati setelahnya. Perlu belajar lagi tak? Wastabaqo ay fil waqfi. Dan bila pian bawa kopang kayak membaca sini istabaqo fil waqfi. Habis. Kiltal jannatain Al-Kahfi 33 tuqra'u kiltal jannatain fil wasli wa kilta fil waqfi. Paham jelah? Nyaman aja sudah nih. Wa qala alhamdulillah An-Naml ayat 15 tuqra'u dibaca wa qala alhamdulillah fil wasli. Jadi ketika membaca fil wasl hilang alif tasniahnya. Amun bawa kopang kayak apa pian baca wa qala fil waqfi. Dan membaca yang dibaca qala pada ketika berhenti. Wa qila dakhulan nar At-Tahrim ayat 10 tuqra'u wa qila dakhulan nar fil wasli. Nah, dibaca dengan wa qila dakhulan nar fil wasl. Hilang alifnya. Iya kah? Amun wa qafang pen baca kipa wa qila dakhula. Nah, subut alifnya fil waqfi. Subut ya lah. Tetap alifnya pada ketika berwaqaf. Habis. Selanjutnya yang ketiga jelasin alifu ana. Nah, ini penting juga kita tahu. Alif yang ada di kalimat ana haitsuma waradat dimanapun datang oleh alif yang ada di kalimat ana itu gugur juga nih
tasqutu lafdhan, gugur oleh alif ana itu pada bacaan, in wusilat bima ba'daha, jikalau disambung akan alif ana itu dengan huruf atau kalimat yang berada setelahnya. Lalu watabqa fathatun nuni, dan tetap aja fathah nunnya jadi sidin. Jadi bila disambung gugur alifnya tapi fathah nunnya tetap, qala ana khairum minhu. Amun diwaqafkan kaifa watasbutu, dan tetap oleh alif ana itu in wuqifa alaiha, jikalau dihentikan diwaqafkan atas alif ana itu. Qala ana nahu, qala ana khairum minhu, Shad ayat 76, tuqra'u dibaca qala ana khairum min fil wasli. Nah, ya kah hilang alifnya ketika pian sambung. Amma fil waqfi, adapun ketika berwaqaf alif ana tu kayak pian baca tuqra'u maka dibaca fatuqra'u maka dibaca alif ana itu qala ana, gitu. Wa ma ana, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana, misalnya waqafta amun bersambung ala basiratin ana wa man ittaba'ani, gitu yalah. Kada boleh bersambung itu nah, ala basiratin ana wa man ittaba'ani, salah tuh. Kada mau bacaan riwayat kita gitu, walaupun ada riwayat nang lain. Kalau riwayat hafaz kada boleh kita gitu berpanjang alif ananya. Ala basiratin ana wa man ittaba'ani, kada boleh kita. Ya kamu musabaqah tu digugurakan orang langsung tu ya kan. Amba riwayatnya hafaz pang nyembaca, ya ka riwayat lain kana boleh panjang kana. Boleh kana riwayat nang lain. Kalau riwayat hafaz kada boleh. Yalah. Fatuqra'u qala ana, gitu tah. Qala ana, habis. Lalu ta'likan nomor 14, alifu ana, bermula alif ana itu sabitatun fil waqfi, yaitu tetap oleh alif ana itu pada ketika berhenti, inda jami'il qurra'i, menurut seluruh imam-imam qiraat sab'ah. Jadi seluruh imam-imam qiraat sab'ah mereka menetapkan sudah bila lapas ana tah diwaqafakan maka alifnya tu subut. Qala ana, berataan Imam Nafi, Ibnu Katsir, Abu Amrin, Ibnu Amir, Asim, Hamzah, Kisai berataan sepakat bila lapas ana tu diwaqafakan maka alifnya tu sabitatun, tetap, artinya munculnya dibaca qala ana min tutah, ya kah? Nah, lalu ada pulang berapa 6 alif diperlakukan seperti perlakuan alif ana. Wa hunaka sittu alifatin sabitatin, dan di dalam Al-Quran itu jarsidin ada terdapat 6 alif nang sabitatin yang tetap oleh 6 alif itu rasman pada tulisan, yang mana sin 6 alif itu diperlakukan disamakan tata cara bacanya baik ketika diwaqaf atau berwasah, tu'amalu mu'amalata alifi ana, yang diberlakukan akan 6 alif tadi. Tu'amalu itu yang diberlakukan, yang disamakan akan 6 alif tadi seperti pemberlakuan alif ana, seperti cara baca alif ana. Pokoknya bila alif ana itu bersambung berarti alif nang 6 alif ni mun disambung kadeda pada bacaan qala ana khairum minhu, maka 6 alif nang ada ni pun kadeda jo pada bacaan. Bila alif ana tu diwaqaf muncul alifnya sabitah, maka 6 alif ni pun ada jo pulang. Sama bang, persis. Ya kah? Persis sama. Tu'amalu yang diberlakukan akan 6 alif itu mu'amalata alifi ana, akan sebagai atau akan seperti perlakuan alif ana. Ya ini nah, muamalah alif ana nang kita baca ni nah tafsirannya fahiya tasqutu in wusilat bima ba'daha wa tasbutu in wuqifa alaiha. Selesai ni dua macam ni ja. Maka bermula 6 alif itu jarsidin tasqutu, yaitu gugur oleh 6 alif itu in wusilat bima ba'daha, jikalau 6 alif itu disambung dengan kalimat yang berada setelahnya atau huruf yang berada setelahnya.
wa tasbutu in wuqifa 'alaiha, dan gugur oleh 6 alif itu in wuqifa 'alaiha, jikalau diwaqafkan 'alaiha atas 6 alif itu. Ada alifnya, mun waqaf timbul alifnya. Nah, lalu alif anna ditambah dengan 6 alif ini, atau 6 alif ini ditambah dengan alif anna, lalu ngarannya al-alifatis sab'at. 7 alif di dalam Al-Qur'an. Wa tusamma ma'a alifi anna al-alifatis sab'at, dan dinamakan akan 6 alif yang tersebut itu ditambah dengan alif anna, pas ganjil jadi 7, ngarannya al-alifatis sab'a, akan alif-alif yang 7 di Quran. Sama bujur lawan alif anna nih harus tahu kita, karena rencak terulang-ulang kalimat ini dalam Quran ketika kita membaca, ya kah? Ketika kita membaca. Wahia jarsidin, dan bermula 7 alif itu apa-apa? 1 aliful lakinna, alif yang ada pada kalimat lakinna. Min dari firman Allah Subhanahu wa taala, lakinnahu Allah, Al-Kahfi ayat 38. Tuqra'u, nah dibaca lakinnahu Allah ay fil wasli. Dibaca ketika bersambung lakinnahu Allah, lakinnahu Allah. Amun waqafang wa fil waqfi ay wa tuqra'u fil waqfi, lakinna ada alifnya. Amun hendak waqaf ada alifnya, kada boleh yang gini nah. Nah, kada boleh gini nah, ini kada boleh salah bacanya nah. Bila muwassal panjang dibaca alifnya lakinna huwallah, kada boleh tak? Ya kah? Atau waqaf kada dimunculakan alifnya lakin, kada boleh juga pulang. Jadi harus tahu kita, ya kah? Kada kaupang baca Quran sakahandak tuh kada kawa. Nomor 2 alifuz dzununa. Nah, alif yang ada di kalimat al-dzununa. Al-dzununa sama juga ini. Min dari firman Allah Subhanahu wa taala, wa tadhunnuna billahi dzununa. Nah, hunalika Al-Ahzab ayat 10. Amun pian bersambung kayak pembacanya titik. Tuqra'u wa tadhunnuna billahi dzununa hunalika batuliyal mu'minun. Nah, gitu. Riwayat Hafs gitu tak? Kada boleh bacanya wa tadhunnuna billahi dzununa hunalika batuliyal mu'minun. Itu salah bacanya tak? Fil wasal salah orang baca gitu. Karena alifnya tuh ketika diwasal gugur, ya kah? Gugur kada dibaca. Amun pian waqafang kayak pembaca wa fil waqfi adz-dzununa wa tadhunnuna billahi adz-dzununa. Nah, jadi kada boleh membaca ketika wasal, atau salah ketika membaca wasal kini nah. Wa tadhunnuna billahi adz-dzununa hunalika batuliyal mu'minun. Salah tak? Atau ketika waqaf baca nang gini wa tadhunnuna billahi dzunun. Nah, riwayat Hafs salah aja nih tak? Bahkan ada kalau alifnya juga sorong aja. Wah, ya kah? Belajar dulu tak? Belajar dulu ya kah? Yang ketiga alifur rasula. Nah, alif yang ada di lapas ar-rasula. Min wa atana ar-rasula wa qalu. Al-Ahzab ayat 66. Tuqra'u dibaca dengan wa atana ar-rasula wa qalu. Nah, bila bersambung ya kah? Yauma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu. Nah, gitu sambung. Iya kah? Dibuang apa? Dibuang alifnya. Amun waqafan yauma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula. Nah, gitu. Ya kah? Nah, yang keempat alifus sabila, alif yang ada di lapas as-sabila.
min dari firman Allah taala fa adalluna sabila rabbana wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana. Gitu tak? Bila bersambung jangan sampai baca fa adalluna sabila rabbana, salah nih tak? Salah kada tahu kaidah ngarannya baca Qur'annya lah. Salah tuh menurut riwayat Hafs kada boleh gitu. Wa fil waqfi amun pian waqaf itu fa adalluna sabila. Nah, coba pian supaya nyaman. Buka surah Al-Ahzab. Buka surah Al-Ahzab. Ya kah? Ayat 66. Nah, ayat 66 surah Al-Ahzab. Surah Al-Ahzab ayat 66. Ayat 66. Halaman 427. Halaman 427 juz 22. Juz 22. Ulang juz 22. Ya, juz 22. Nah, itu kan ayat 26 dan 27. Halaman 427. Ayat 66 67 juz 22 berbunyi yauma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula. Nah, kita kalau bila pian waqaf tah nya betata ini 67 ayat 67 pian sambung 68 kayak apa pian bacanya kini nah yauma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila rabbana atihim di'fain minal 'adzabi wal'anhum. Nah, gitu bacanya. Murah hendak belajar baca. Pahamlah? Gitu bacanya. Mbah gitu kalau bacanya. Ayo kita olah sambung kita olah bacanya. Ulang kena. Yauma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila rabbana atihim di'fain minal 'adzabi wal'anhum la'nan kabira. Gitu. Iya kah? Jadi ada bahari kisah aja Bang, kisah. Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Sidin ini dikisahkan Abah Sidin Sayyid Alwi Al-Maliki rahimahullahu taala. Sayyid Alwi Al-Maliki ini dikisahkan guru-guru Sidin. Jadi Abah Sidin mendengar guru-guru Sidin. Sayyid Muhammad mengisahkan. Jadi Sidin bahari itu di Mekah bahari nih ada di Mekah itu salah satu penguasa atau pejabat pemerintah dahulu. Ini kurang lebih masanya masanya itu kurang lebih 100 tahun silam. Ada madahkan 150 tahun nang silam gurai. Penguasa ini, pemerintah atau pejabat ini datang ke kota Mekah. Jadi Sayyid Muhammad falamma ja'al amiru dakhal Makkah wa shallal fajr. Datang penguasa itu ke Mekah, masuk ke kota Mekah, sembahyang subuh. Pas sembahyang subuh, lalu waktu itu nang bertindak sebagai imam di Masjidil Haram bahari nang sudah 100 tahun nang silam atau 150 tahun nang silam. Wa kana al-imamu fil fajri ahadal fuqaha'i muftiyas Syafi'iyah, dan adalah nang bertindak sebagai imam pada masa bahari lah 100 tahun atau 150 tahun nang silam, adalah salah satu di antara pakar-pakar fikih, yaitu seorang mufti yang bermadhab Syafi'i. Lalu jadi sidin barangkali ngaran orang ini, nama orang mufti ini adalah Syekh Tajuddin Al-Qil'i. Pokoknya kurang lebihnya itulah ngaran sih Syekh Tajuddin Al-Qil'i. Ini orang alim, seorang yang luar biasa, pakar fikih madhab Syafi'i, bertindak sebagai imam bahari 150 tahun nang silam. Di mana? Di Mekah.
sembahyang imam nini falamma shallal fajra manakala sembahyang imam ni sembahyang subuh ba'da an qama minar ruku setelah sidin berdiri dari ruku kan Allahu akbar ruku bangun sami Allahu liman hamidah ya Allah kalau madhab Syafi'i lah madhab Syafi'i ya Allah madhab Syafi'i itu qunut lah qunut aja kan mau qunut kayak biasa juga Allahumma hdina fi man hadait وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت seterusnya ya kah jemaah nang aran berdoa siapa nang kada hendak minta hidayah nih maaminakan orang bahalulung orang maaminakan wan nasu kulluhum yu'minun artinya dan jamaah makmum keseluruhannya kadang maaminakan amin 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 ya kah nah gitu tah kisahnya lah. Setelah selesai sidin membaca doa kunut, lalu sidin tuntung sembahyang, kada lawas ternyata seorang penguasa ini kan tadi berjemaah lawan sidin. Nah, seorang penguasa ini, pemerintah ini, seorang pejabat ini ada di samping pejabat itu seorang syekh juga yang mana seorang syekh ini terus terang aja kisahnya kada sependapat dan kada ketujuh dengan kunut imam tadi. Nah, kada sependapatnya kada makai kunut. Lalu ujar syekh lawan penguasa tadi, ini nang menjadi imam ini Syekh Tajuddin Al-Qal'i ini qad ibtada'a bid'atan fid din. Nah, telah membikin sesuatu nang baru pada agama. Ya kan bahaya benar nih jadi imam. Lalu ujar penguasa, nah pagerang nang digawe imam ni bid'ah wahai syekh. Ma hadhil bid'ah? Apa gerang bid'ah nang digawe imam ni? Ujar syekh nang nini nang kada sependapat lawan madhab Syekh Tajuddin nini, imam nini berkunut di sembahyang subuh. Imam nini berkunut di sembahyang subuh. Tahulah hikam penguasa, Nabi itu tidak pernah berkunut di sembahyang fajar. Nabi itu pernah berkunut ketika turunnya masaib, ya kah? Tertimpa-timpa musibah lawan kaum muslimin seperti kekeringan, kemarau panjang, taun, atau misalnya lagi ada apa? Kejadian-kejadian yang membahayakan, yang mengancam, ya kah? Situasi yang darurat dan membahayakan lawan kaum muslimin hanya Nabi berkunut ya. Atau Nabi berkunut itu ketika separuh dari Ramadan, separuh dari bulan Ramadan, nisful akhir min Ramadan itu jar Nabi berkunut jar. Selain pada itu jar ujar nang si syekh ini lawan penguasa tadi Nabi kada berkunut. Jadi imam ni mulah bid'ah. Padahal ulang. Padahal kan menurut mazhab Syafi'i ada di dalam kitab Nihayatuz Zain itu sangat jelas karangan Nawawi Al-Bantan. Jar Nawawi Banten wal aslu fi dzalika dan dalil pada kunut subuh nitu ma sabata anhu sallallahu alaihi wasallam memang ada hadis yang benar-benar sabit dari Nabi SAW annahu sallallahu alaihi wasallam jar Nawawi Banten bahwasanya nih ulun mengutip ya kah bahwasanya Nabi kita Muhammad SAW lam yazal yaknut fi subhi. Nah dari riwayat kita Nabi kita pernah juga berkunut di subuh senantiasanya Nabi kita SAW berkunut di subuh hatta faraqad dunya ada riwayat gitu kan sampai Nabi kita meninggal dunia. Tapi imam nini syekh nini kadang membaca mungkin riwayatnya itu lalu seolah-olah dituduh Imam Syekh Tajuddin Al-Qal'i ini maulah bid'ah. Lalu ay pala amir da'al imam raja penguasa panggil imam mana imamnya kios ini pon apa ulun ikam nih dari dipanggil penguasa nah ke sini dipanggil pemerintah sini panggil raja nah inggih siap datang tuntung sembahyang langsung lalu ujar imam tadi lawan penguasa tadi madza ta'muruni wahai sayyidi apa nang pian hendak perintahkan non ulun siap aja sam'an wa ta'atan pian apa hendak nyuruh hendak dipecat silahkan hendak ditindak sebagai kada jadi imam lagi di sini silahkan. Nah begini ujar penguasa tatruk hadzal qanut bilaikam jadi imam karena subuh berikutnya jangan berkunut-kunutan lagi. Nah padahal kan ini kan beda antara riwayat saja dah beda antara riwayat saja tapi kan sampai mengarasi pendapat
sorong. Ujar penguasa di tatruk hadzal qunut. Ikam ni menggawe bid'ah. Ya kah? Ikam ni menggawe bid'ah, ikam ni bukunut. Ya kah di rakaat fajar. Mbah napa nampian surah lawan ulun sudah kadusa bukunutan lagi. Ujar na imam marhaba. Marhaba insyaallah ana atsurukuha. Artinya inggih sam'an wa ta'atan. Ulun ini kan orang biasa aja, pian penguasa silahkan pian hendak memerintahkan ulun. Ulun meninggalkan kunut ulun kada berkunut lagi juga kena sembahyang subuh na akan datang. Artinya subuh berikutnya. Wa satara ghadan anni unafid amrak. Karena pian melihat aja kena isok ulun ni melulusakan ya kan menyelesaikan melaksanakan apa yang pian perintahkan non ulun dan ulun tinggalkan kena kunut itu di hari nang kedua di sembahyang subuh. Lalu sidin bertindak lagi sembahyang subuh hari berikutnya sembahyang sidin seperti biasa. Lalu sidin ruku, setelah sidin bangkit dari ruku, lalu sidin mengangkat tangannya. Angkat sidin, tetap saya mengangkat tangan sidin. Imam tadi pulang terus jadi imam dibaca sidin ayat wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila. Rabbana atihim di'faini minal adabi wal anhum la'anan kabira. Allahu Akbar sidin. Nah, kunutnya ngeri lagi sekalinya. Apa kabar ayatnya? Ayatnya itu kan terjemahannya waqalu dan berkata orang-orang yang dijebloskan ke dalam neraka nih. Rabbana ya Allah ya Tuhan kami inna ata'na sadatana. Kami ini uji orang neraka kisahnya nih. Mentaati akan pemimpin-pemimpin kami yang ada di neraka juga nih wa kubara'ana dan para pembesar-pembesar kami fa'adalluna sabila ternyata mereka menyesatkan akan kami jalan nang kini juga kami nah gara-gara mengumpati keputusan penguasa nah penguasa ini menyesatkan akan kami akan jalan. Wah doanya nih tuh Rabbana atihim di'faini minal azabi wal anhum la'nan kabiro. Kan orang neraka ya kalau minta datangkan azab lawan yang menyesatkannya. Kita juga imam nih ya Allah datangkan nah penguasa yang menyesatkan ulun ini nah siksaan daripada azab 2 kali ganda dan laknat mereka akan laknat yang sangat keras. Nah pada doanya ini ayo orang alim indah bekarasan dibaca sidin doanya kunutnya ini wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila. Rabbana atihim di'faini minal adabi wal anhum la'nan kabiran. Ini rudal Iran jar penguasa ini doanya kada ingat kada betah lagi ini bom ini membom kepalaku ini meledak lalu aku nang penguasa tadi mengumpati sembahyang rahatan subuh keduanya tuh mengumpati tontong imam tadi sembahyang memanggilam penguasa kiau imamnya lagi jar kiau datang apa marhaba ya sayyidi apa nampian perintahkan non ulun anu kembalikan non kunut nang pertama aja jar baca Allah mahdina fiman hadait aja jar kalah lawan orang alim sekalinya berdebat baca Allah mahdina fiman hadait kada gampangan doanya itu ya kan ulun kisah ayat ini ingat Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki pernah mengisahkan sidin kisahnya artinya masalah kunut ini baik nang bokunut ada dasar baik nang kada bokunut ada dasar juga. Nah ada dasar juga jangan sampai nang kada bokunut membid'ahkan menyalahkan lawan nang boko nah bokunut dah itu dah jadi kita kembali ke ayat ini tadi nah itu dah kisahnya fa'adalluna sabila tadi bang ya kah doanya ya kah amun kita bingung tuh baca apa nang dibaca doa kunutnya ya kah habis nah kita tadi ya kah jadi kalimat fa'adalluna sabila bila disambung tuqra'u fa'adalluna sabila rabbana wa fil waqfi fa'adalluna sabila. Nah, jadi amun pian bersambung ta ulun ulang kembali ayat 66, 67, 68 kayak itu tak. Ya mudahan sampai hinakan ulun nah ulun bacanya nah. Yauma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasul wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila rabbana atihim di'faini minal adabi wal anhum la'nan kabira. Nah gitu tak amun pian hendak belaju bacanya gitu paham ya nah ya kah paham aja lah kayak gitu lah. Nah nomor 5 alifu salasila sampai situ dulu wallahu alam bis shawab bis awal surah Yusuf lah
Iyalah. Anu kah Rabu Dudi bahataman kah? Rabu Dudi kah bahataman? Iyalah. Rabu Dudi bahataman kah? Rabu Dudi bahataman kala nang gelombang kedua kala tahun ajaran nang kedua kala bahataman lah Rabu Dudi lah. Berarti Rabu Dudi kita bahataman jar, ya lah. Nah, diundang aja pada tahun sini. Yalah bahataman lah Rabu Dudi lah. Ya lah, jelah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Jadi datangi aja buhan pian ya kah menyaksikan nang gelombang kedua bahataman. Bagus ya kah kita menghadiri hataman Quran tuh bagus benar. Karena ada riwayat di dalam riwayat apa jar kata Imam Mujahid bin Jubair ar-rahmatu tanzilu inda khatmil Quran. Rahmat itu turun ketika dihatamkannya Quran. Ada juga Anas bin Malik radhiyallahu an, beliau tradisi beliau menghatamkan Quran, maka beliau mengumpulkan anak dan istrinya dan keluarganya, maka berdoa Anas bin Malik untuk kebaikan dirinya dan anak dan istrinya. Jadi diharapkan kehadirannya tahilah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadzal Qur'ana wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون فلما
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. نعم أقرأ صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين لرب العالمين.